Шомик ялӗнче ҫутҫанталӑк газӗ пулнӑ-ха, анчах та ҫӗнӗ урамсенчи ҫуртсене кӑвак ҫулӑм ҫитеймен. Ҫак чӑрмава татса пама малашне газпа тивӗҫтерекен станци пулӑшӗ. Савӑнӑҫлӑ сӑлтавпа саламлама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитрӗ. Малашне хуҫалӑх таран газ пӑрӑхӗсене ҫитерсе параҫҫӗ, ҫитменнине тӳлевсӗр. Ҫапла тума заявка ҫеҫ тӑратмалла. Малтанах газлӑ пулнӑ Шомик тӑрӑхӗнче пурӑнакансем кӑвак ҫулӑмпа халь тивӗҫтернӗ ҫӗнӗ урамри кил-ҫурт хуҫисемшӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Питӗ савӑнатпӑр ача газпушӑн. Вутӑ хутмастпӑр халь, вутӑ хатӗрлеместпӗр, газпа усӑ куратпӑр, ӑшӑ пӳртре ӑшӑнса пурӑнатпӑр халь. Карчӑксем мӗн кирлӗ пире? Пенси карчӑксене. Пенси укҫи пама анчанччӑр та, ӑшӑ пӳрт кирлӗ те. Ачисем савӑнтарччӑр. Телейлисен шутӗнче вара Сорокинсен ҫемйи. 2009 ҫултах вӗсем Шомик ялӗнче хӑйсен йӑвине ҫавӑрнӑ. Анчах та кил-ҫуртне ӑшӑтма вара кӑвак ҫулӑм пулман. Газ баллонӗ час пӗтет, ҫуллахи вӑхӑтра вара пахча ҫимӗҫ, ҫырла таврашне пӗҫерме хатӗрленсен пушшех те. Ҫак чӑрмав Сорокинсемшӗн тинех хыҫа юлать. Газӗ пирки калаҫу час-часах пулсан, ну ҫакӑн пек хӑвӑрт пулса тухасса эпир шанман. Илтрӗмӗр Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин газ кӗртес пирки ӗнтӗ кӗртсе пӗтермен урамсене савӑнтӑмӑр. Карантинаха та нумай та вӑхӑт иртмерӗ. Пӑхатпӑр та пирӗн карта хыҫӗнче тракторсем уже чаваҫҫӗ. Уйӑх, уйӑх ҫур хушшинче тенӗ пек пирӗн уже паян вот ҫутса хӑварчӗҫ ҫак газ кӗртрӗ. Халь электричествопа пурӑнсаччӗ ӑшӑтса ҫурт-йӗре. Халь ӗнтӗ каҫхине куҫрӑмӑр. Халӗ Сорокинсен ҫемйинче яланах ӑшӑ пулӗ. Апачӗ вара тата та тутлӑрах, техӗмлӗрех пиҫсе тухӗ. Палӑртрӗҫ вӗсене саламлама килнӗ хӑнасем. Муркаш районӗнчен республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин.